Dimmi la parolina Sì La parolina Dicemela parolina Sì dai dimmela Sentiamo Sentiamo la bella parolina Sentiamo Eh? Dimmi la parolina Ecco Ancora? Eh giusto Poi? Cosa ancora? Dimmi Sentiamo Dimmi Dimmi ancora Dimmi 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 la parolina Dimmela Me la dici la parolina? Dai dimmela parolina Dimmi la parolina Dimmi la parolina Dimmi la parolina Dimmi la parolina Sì? Ancora? Sentiamo Basta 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 Buh Sì parolina Sentiamone un'altra Poi? Poi? Dimmene un'altra Ehm Ehm Poi? Sentiamo ancora Ehm Ma quello lì è un pianto Sentiamo una bella parolina Ehm Poi? Sentiamo Fai un bel discorso Che ti ascolta il papà Ti ascolto io eh Sentiamo la parolina Che ha detto Gioele Ehm E poi? Ehm No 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 Non va bene così eh Questo qui è un pianto eh Papà vuole le belle paroline Ma cos'è questo? Un pianto Un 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 discorso Non me le dici Non me le dici più le belle parole Che hai detto prima Ah è un pianto È un pianto Quello lì Con le lacrimucce finte O è un virus Eh? Ah è proprio un pianto È proprio un pianto Capito È proprio un pianto Niente Allora io spengo Perché è proprio un pianto Ciao a tutti Ciao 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 c'è Ciao a tutti